Tangan hangle ni nukhungni hamchak talangai jere phangsini simi ama babu bai pochijagai thongo tini borokno yakarai mokol mukti ko fulung bai kalangane Tangan ni nukhungni lokhi ngai khaksangma ko fulung tlangai angle mungsa sijaya ni thani sijato puitu khlai nono ni hekung kha Tangai tongoya na angle busai masano puitu khayei tini ni simi nung no ani ama nung no ani babu nung no ani busai ang saya lama himke nang kaham lama phunok di nung saya lama himke ang kaham lama phunok ne samai di ningano thiasak logiri nai tei tuitu nai hinai ang bonono samai rikha nung baino thiasak tongnai nung baino lama kolok himnai